Jáli. Tapi, hörkuleik, hérna, þeir eru lengi vel inni í þessu. Hvað, hérna, þetta er botnir úr í sig fjórða, hvað er að gerast þig okkur þar? Já, ég veit ekki, ég kannski átt að rótera aðeins meira hérna í seinna hálfleik. Við náttúrulega spilum úr fjórmönnum og það er spilið á tölvöldsleiri. Og hérna, mér fannst þið vera svolítið þreyttar í lokin. Og hérna, skotum voru ekki að detta hjá okkur. Við byrjum þriðlega utan vel, en svo bara einhvern veginn ekki söguna meir fyrir. Samt svona, eitthvað er okkar, þeir eru að spila án Hildarbjörgar, svona fyrir að fyrsta kannski er hún frá lengi það? Veit ekki, ekki mér ljós, en hérna, mögum á höfða hérna í æfingarverðum daginn og vonandi bara að jafna hún sem fyrst, sko, en hérna, en já, hellingur á jákvæðum bútum, ég er óslánað með mína stelpur, þær voru hérna frábærar og búin að hérna, voru að berjast eins og ljón, við erum lágvaxna núna, ég meina okkur vantar inn í rótir einhver stóra kosta, þannig að ég er bara mjög ánægð með ansi margt í þessu leik, en þrullu fúll af að tapa þessu. Kanalottu, þið virðist verið með vinningsmiða þar? Já, Amerist Alstóns hörkuleik, ég? Hörkuleik, já. Og við þurfum að komast í smá meira flæði líka bara við hana. Þetta var svolítið styrkt sóknarlega fannst mér, við vorum mikið að dribla og mikið staðar og við hefum getað fengið meira út úr lutanum fyrst mér, en það kemur þegar bara eftir sem spilum meira saman. Ártal í boðið og alltaf, en ég meina, það er nú svona ákveðin pre-season feelingur yfir þessu hjá svona flestum liðum. En samt aðeins, hvað eru ykkur í mót? Hvernig líst þér á liðið, bara svona kerinn í mótið, titilvörnina? Mér líst bara hrikalega vel á þetta lið og ég hef alltaf bara óbilandi trú á stelpunum mínum og ég veit að við eigum alveg helling inni og hérna, þó svo að við gerum margt í ákvættið þetta, þá er líka helling sem við þurfum að laga og sem við sem betur fyrir. Það er Spenntu fyrir nýju tímabili? Mjög. Frábært, takk.